Bagoeta para iga iga babogorie omosaraba goika iga aria ase ekanisa. Nimanyete ng'a ne chingaki echi iga nimanyete omwanchi omorigereria oyio ore omwegenwa ase ensemo eria ya egekeresto nagenderete kweroberia ase eng'encho ye rituko eri iga. Yes yes Frida, naende eye gekong'inyoria amatuko aria twarenge esukuru, nisomerete esukuru ya egecatholic. Ayaya, ki togochaka Aramisi marogoba, nigo bono togwekei twatoreka kabisa, abanto batoreka. Nonya korende ekanisa aria abanto bekeetie Yeso Kristo, chingaki chia Yeso Kristo kobamba omosaraba, twamanya gotara, twatara. Twaenda orogendo rwa Yeso rotambe Frida, buna enchera eyemo y'okoinyoria buna Yeso nere abete gagochandeka akabogoria omosaraba ase omosara akabogoria omosaraba, naboigo goikera chinsa chi'amarogoba, rende yaani enchera nere tware kobeka amang'ana yaani mpaka bakoigwa ng'a nore amo naye goetera amacha Ochandeka koria. Yes.